selline see loodus siin on ja mina olen ka taoline. Käid see kaamera peos ringi siin looduses ja mõtled, et kuidas see küll nii on, et enda lugu ja mõtteid üldse peale ei saa, aga kõike seda muud, mida ja kuidas seda nüüd ilusti öelda, et need, kes näevad rohkem, saavad ka siis rohkem aru, kui nad ei näe, aga mäletavad, mida on nähtud selliselt, et nad seda ka suht koht tähtsalt aru saavad. Nagu näiteks vaadake selle kuuske, mis moodi sellel on oksad hargnenud, erisevast niuksed eri moodi nagu tantsi. Vaata, kui tunne mõtte kuidagi tripib, nüüd eks sul mingisuguse tripi aeg, need oksad vaatab, seal nüüd niimoodi eraldi välja tulevad. Teistmoodi kui muidu kuuskedel. Ja nüüd kujuta ette, need seal niimoodi funkivad.